Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada anak-anak semua. Diharapkan anak-anak semua sehat di samping keluarga yang tercinta. Oke, di video kali ini kita akan membincangkan subtopik yang ketiga dalam bab 5, yaitu pantulan gelombang. Oke. 5.3 pantulan gelombang. So, seperti yang kamu sudah pelajari sebelum ini masa menengah rendah, sifat-sifat gelombang. Gelombang boleh dipantulkan, gelombang boleh biaskan, kan? Nah, ini adalah kesinambungannya, cuma dalam tingkatan 4 ini kamu belajar dengan lebih mendalam lah, sekali dengan cara melukis. Oke, dia punya gambar aja, sinar dipanggil. Oke, so bagaimana proses pantulan gelombang itu berlaku? Pantulan gelombang berlaku apabila gelombang berlanggar dengan satu pemantul. So, gelombang itu terpantul, kan, dan mengalami perubahan arah perambatan gelombang. Oke, so kita lihat raja di sebelah ini. So, ini adalah gambar raja sinar bagi satu proses pantulan gelombang lah. Kalau kita lihat, kita ada gelombang 7. Oke. Kemudian gelombang terpantul. So, bagaimana dia boleh terpantul? So, of course, kita perlu melihat dia punya arah. Kemudian kita lihat frekuensi, arahnya berubahkah tidak, frekuensi berubahkah tidak, panjang gelombang dia samakah ataupun berubah. Kemudian kita kena consider dia punya laju, adakah dia berubah ataupun tidak. Oke. So, apabila sebuah gelombang terpantul, maka semua itu masih lagi sama. Frekuensi masih sama, panjang gelombang masih sama, dan laju gelombang masih sama selepas gelombang terpantul. Satu-satunya yang berubah sahaja adalah dia punya arah perambatan sahaja. Oke. Even dia punya sudut pun, sudut 7 dengan sudut pantulan ya sama. Oke. So, A itu sudut 7 lah, dalam bahasa Inggrisnya dipanggil incident ray. R itu sudut pantulan, bahasa Inggris reflected angle. Oke, reflected angle. So, pantulan gelombang terjadi untuk semua jenis gelombang seperti gelombang air, gelombang cahaya, dan gelombang bunyi. Semua boleh terpantul. Oke. Pantulan gelombang bunyi disebut sebagai gema. Fenomena pantulan gelombang mematuhi hukum pantulan. So, apa yang dikatakan dengan hukum pantulan? So, hukum pantulan ini, menurut hukum pantulan, sudut 7 sama dengan sudut pantulan. Itu saja hukum pantulan. Sudut 7 sama dengan sudut pantulan. Oke, very simple. Kalau kita lihat gelombang air, pantulan gelombang air boleh dikaji dan diperhatikan menggunakan tangki riak dan pemantul satah. So, ini adalah tangki riak. Nanti kita akan lihat di makmal bagaimana rupanya. Oke. So, tangki riak ini diisikan dengan air lah untuk menunjukkan gelombang air. Dia ada penggetar di sini dan kita letakkan, dia ada penggetar di sini dan kita letakkan pemantul satah lah. Baru kita boleh lihat. Oke. So, di atas sini ada lampu. Di bawah sini ada bayang-bayang. Bayang-bayang gelap dan juga cerah lah, menunjukkan ada gelombang di atas. Oke, so bagaimana kita hendak melukis
orang kata dia punya mekanisme bagi pantulan ini. So very simple. Yang pertama arah lah. Oke, yang pertama kamu kena lukis dia punya arah kemana, tentukan kemana arah pantulannya. Oke. Yang kedua mesti ada dia punya garis normal. Garis normal. So apa itu garis normal? Seperti dalam raja di atas tadi, garis normal ini dia mesti berserenjang dengan pemantul. This one is garis normal. Dia mesti berserenjang dengan pemantul. Oke. Nah, selepas kita ketahui kemana arahnya, di mana garis normalnya, barulah kita boleh lukis dia punya pantulan gelombang. Oke. Barulah kita boleh lukis dia punya pantulan gelombang. Tapi kita kena consider dia punya panjang gelombang dan frekuensinya. Ingat di atas tadi saya sudah bagi tahu bahwa panjang gelombang, frekuensinya dan juga halajunya tidak berubah. Means kalau jaraknya begini, maka dia terpantul dengan jarak yang sama. Oke. So, untuk yang pertama, kalau kita lihat di sini, oke, ini adalah gelombang 7. Oke, gelombang 7. Jadi dia betul-betul berada di garis normal, betul-betul 90 darjah. Dan bila dia betul-betul berada di atas garisan normal ataupun 90 darjah dengan pemantul, maka dia akan terpantul baliklah, terpantul semula pada arah yang bertentangan dengan gelombang 7 tadi. Oke, so begitu. Oke. So bagaimana pula kita ini dia punya arah. Oke. So bagaimana kita ingin melukis dia punya gelombang pantulan. So kita just pastikan jarak di antara garisan itu samalah seperti rajah ini. So sebagai contoh di sini kita ambil this one, Oke, kita ambil this one. Kemudian kita ukurlah jaraknya, pastikan sama setiapnya. Oke, so that one. Oke. So maksudnya jarak this one, panjang gelombang lambda sama dengan this one, yang pink itu. Pink. Oke, semua ini panjang gelombang tidak berubah. Oke, so begitu juga dengan yang kedua. Oke. So kalau kita lihat gambar raja yang kedua, ini adalah gelombang 7. So apabila dia melanggar sebuah pemantul, maka dia akan terpantul. So sudut 7-nya sama dengan sudut pantulan. So first of all kita kena tentukan dia punya garis normal. Garis normal. So untuk ini garis normalnya mestilah 90 darjah dengan pemantul. Oke, so lebih kurang gitu. Oke, ini adalah garis normal. Kalau kita lihat garis normalnya adalah seperti inilah. Oke, so sudut di sini ini dipanggil sebagai sudut 7 I, mestilah sama dengan sudut pantulan, maka dia akan terpantul
Dia akan terpantul. Warna biru ini adalah dia punya gelombang pantulan. Oke, gelombang pantulan. Jadi barulah kita boleh lukis dia punya muka gelombang ataupun yang garis-garis. This one. Oke, so pastikan jaraknya sama karena panjang gelombang, frekuensi dan laju gelombang tidak berubah. So kamu hanya perlu lukis dia punya garisan lah. Oke, garisan. So kita boleh ambil this one sebagai yang pertama. Kemudian kita ukur jarak dari sini ke sini, panjang gelombang. So lebih kurang that one. Oke. Kemudian that one. Oke, dan seterusnya. Yang penting panjang gelombangnya mestilah sama dengan yang asal. Oke, boleh? Oke, so this one adalah dia punya R, sudut pantulan. Sama, I sama dengan R, itu yang dinyatakan oleh hukum pantulan. Oke, so itu saja untuk pantulan gelombang. Diharapkan Anda semua boleh paham lah kan. Mudah saja. Oke. Itu saja untuk video kali ini. Untuk next video kita akan bincangkan pula pembiasan gelombang. So sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.